Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen, ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran. Je ne pense pas, mbeɛd imi d-tella lexsara-yakini, donc ur neskiddib ara, ad d-nini kan ṣṣeḥ, on est mal à l'aise. Sin yiswiyen ɣer yiwen i texṣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ass-akini, zdat l'USMA, bien sûr, ayakini iqerḥ-aɣ akken ken-iqerḥ akkit anda ma tellam, imsebɣiyen n la JSK, mais d wakini, la loi du football, yiwen ad yerbeḥ, wayeḍ ad yexṣer. Ass-akini, donc, yella-d wayen d-yellan, turar terbaɛt n la JSK, turar terbaɛt n l'USMA, kul yiwet tewwi-d ttawil-is bac ad tawi timlilit-agi, d l'USMA i tt-yewwin, xaṭer ils sont plus décidés, u diɣenni balak ruḥen-d avec des capacités, ama déjà capacité-nsen, imyuraren-nsen, akk diɣenni les disponibilités, aṭas n ssebbat i nezmer ad d-naf, mais lexsara d lexsara. D yiwet lexsara qerriḥen, ad tettwaḥsab ladɣa di tilɣuɣa n tmurt ideg i d-tettiki la JSK, imi tlata tneqqiḍin i iruḥen. 3 points i iruḥen. Donc, voilà, niqal terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac. I taggara, Ṭubal, neɣ Al Ṭubal, yewwi-d iswi-ines amezwaru, pratiquement deg wasmi d-yewweḍ, icebba-yi-d Rebbi, d iswi amezwaru. Kurijiwt-iyi-d ma ɣelṭeɣ, acḥal akka i d-yewweḍ tura, ɛla kulli ḥal. Ur yurar ara aṭas avec le huis clos d wayen akk yellan. Taggara yewwi-d le premier but-ines, c'est déjà ça de gagné. Au moins, terbaɛt tessauvi l'honneur, akken qqaren. Voilà, donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit ɣef temlilit-akini, u ad d-nawi ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, u diɣenni ad tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-yeḍran, akka d-npozi la question dakini. Amek i d-yeḍra wayakini, acuɣef, u d acu ilaq ad yettwaxdem ɣer zdat. Donc, ad d-nawi s tin leɛqel kan, ad nmeyyez tilufa, ur ilaq ara yiwen ad yeḥmu, iɣaḍ-it waya, yuqem-it la faute point neɣ la faute point. Xẓer d acu i ixuṣṣen tarbaɛt n la JSK, d acu i tt-ixuṣṣen bac ad tezmer ad d-tuɣal véritablement. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi, ad nebdut ɣer lmezwir, amek i d-yeḍra wayakini, amek i d-yeḍra, anwi d-yekkan akkit di temlilit-akini, ma tebɣam ad nebdut la composition n l'équipe, anwi i d-yekkan di temlilit-akini. Yekka-d Benbuṭ, d le gardien, akken teẓram. Yekka-d, akka d-twalim même dakini, ad twalim Benbuṭ, Ayt Ɛebdeslam, akka d-twalim Ben Crifa, Tizi Bali, Ben Ɛebdi, Rayeḥ, Ben Cɛira, Lɛurfi, Qeddur Crif, Bunwa akked Ben Sayeḥ. D tagi d l'équipe i d-ikecmen di lmezwir, donc, umbeɛd llan-d les remplacements, wid i d-yeffɣen kan notiten, Lṭubal ikcem-d deg umkan Lɛurfi, Buleḥya ikcem-d deg umkan n Qeddur Crif. Voilà amek i d-teḍra temlilit, terbeḥ l'USMA. Niqal tewwi-d sin yiswiyen ɣer ulac, umbeɛd Lṭubal di ddqayeq tineggura n temlilit, yessubi l'honneur, donc yewwi-d yiwen yiswi. Voilà, d wakini d acu ara d-nini nniḍen. Ad d-nini peut-être pour la JSK, ass-akini ur tesɛi ara zzher diɣenni, imi kra n wussan uqbel, neɣ ma t-id-nini directement, a wi d-issawalen. Ad nebdut, maɛlic, ad nebdut, anwi d-issawalen, ad ken-id-neṭṭef, ad nẓer d acu i d ṛṛay-nwen. Azul, anwi d-issawalen? Azul. Mselxir, lɛeslama. Aseggas akid bxir wa xir, ncallah. Anɛam? Allô? Oui, oui, akken selleɣ. Aseggas ameggaz a Dda Muḥend. Aseggas ameggaz ula d keččini. Anwi d-issawalen? Anwi? Kamal si Micli. Kamal si Micli, lɛeslama-k a Kamal. Nekk d Kamal si Ḥemmam, Allah yesselmek a ɛemmi Dda Muḥend. Eh ben, très bien, lɛeslama-k, aseggas ameggaz ula d kečč. Mkul aseggas akid bxir, ncallah. Ncallah, lǧmiɛ akkit, ula d keččini, akked wid i ɣ-d-isellen merra. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ ad k-d-fkeɣ ṛṛay-iw ass-agi ɣef temlilit n wass-agi. Oui, d acu i twalaḍ deg-s? Npozi-d tlata les questions. Amek i d-teḍra, amek i tt-twalaḍ teḍra-d temlilit? Acu ɣef i texṣer la JSK? D acu n ssebba? D acu i ten-ixuṣṣen, ixuṣṣen l'équipe? U diɣenni, d acu i ilaqen ad yettwaxdem bac ad taẓ ar zdat terbaɛt-akini? Ih, d acu i ixuṣṣen a Dda Muḥend, ɣef akken walaɣ ixuṣṣ kullec, parce que déjà les problèmes-agi yeḍran akk ussan iɛeddan, l'équipe ur telli ara cwiya, ur uqimen ara ɣef le match. Oui, oui, oui. Tfehmeḍ? Alors tura, l'entraîneur-agi d-wwin, ur zmireɣ ara ad jujiɣ le premier match, parce que twalaḍ sept joueurs i yuqmen i ulac. Twalaḍ helken, mais lḥaǧa le rendement, ma kayen walu, ur d-fkin ara. Ulac. Mi diɣen nniɣ-as balak imi ɣaben kra, ɣaben kra n yimyuraren qui sont très importants i l'équipe, ɣaben balak d widak-nni imi sɛan akka le covid, ayennat. Oui, oui. Nniɣ-ak-d, xaṭer ur d-tesliḍ ara, ur d-tesliḍ ara, nniɣ-ak aql d ayen i ten-yuqmen ciṭuḥ. Les joueurs-nni yellan absents, yakk d ubeddel-agi, yakk l'entraîneur, yakk, quand même, même nitni meẓẓiy, tfehmeḍ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Absolument. Wamma lukan, par exemple, isem-is, am winna isem-is, llan dewren ciṭuḥ première mi-temps, mais après deuxième mi-temps, ur d-fkin rien du tout. Donc, sur les absences-nni, d les joueurs-nni i iɣaben, i yuqmen. Absolument, absolument. D ayen i nwala, iɣab, akken teẓriḍ, iɣab Ḥmed Karrum, Rezqi Ḥemrun, Masinisa Nezla, Nassim Makidac, akked tlata nniḍen myuraren, ur d-wwiɣ ara ismawen-nsen, sebɛa myuraren i iɣaben. Yakk d winnat, yakk d winnat-nni, yakk d défenseur-nni, Suyad, daɣen, quand même, tawejdit, isem-is yelha. Oui, oui. Yakk d lmacakil-agi, wallah, a Dda Muḥend, ma ilaq ilin akk ḥeqq Rebbi, JSK, wallah, ma tmiriti akk annect-agi, a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ad d-yefk Rebbi leɛqel u xlaṣ. Yakk dagi, yakk la heddren, yakk la ten-id-ttawin akk les plateaux de télévision, la ttawin yis-sen lweqt, yerḥem baba-k, akken d ak-qqaren Leqbayel, ḥaca-k, ḥaca qedrek, ḥaca aɣyul-ik tetten di tbarda-s. Wallah, d ṣṣeḥ. D awal lɛali, absolument. Teqqarem akka, ala? Amek? Absolument, d ṣṣeḥ, d awal lɛali akka tenniḍ. Tout à fait d'accord. Ih, tura yerḥem baba-k ad truḥeḍ di plateau de télévision, yettma qqaren-ak yewwet-iyi urumi, cektaɣ i gma-s. D ṣṣeḥ. Wallah ara k-nniɣ, ih. Lukan d lebɣi, les problèmes-agi ad ten-nefru kan mbugar-aneɣ, fiḥel ma nessufeɣ-iten s ayenna. Parce que gad-nni i d-ttawin les plateaux, taḍsa ttaḍsan fell-aneɣ. Tura widak-nni, bon, ur nhedder ɣef, mačči d wagi le sujet n wass-akini. Tura ad nehder surtout ɣef l'équipe. L'équipe, d acu i tt-ixuṣṣen, d acu le jeu, d acu i twalaḍ, surtout ɣef wayakini. Wallah, wa Dda Muḥend, wa Dda Muḥend. Oui, oui. Wallah, ar nekkini, ar les joueurs-agi d-wwin ar d iseqnan, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Wallah. Wallah, ar d iseqnan, c'est des bons joueurs et tout, d acu? Ncallah kan ad uɣalen ad d-ɣlin deg ufus lɛali. Oui. Isem-is ad uɣalen ad aɣen tannumi, ad uqmen, ad uɣalen ad uqmen, ad adaptin i merra, ad uɣalen super, akk. Absolument. Oui, oui. Lḥaǧa nniḍen akked nniɣ-ak d acu, kwan mačči d les problèmes-agi, wallah, lḥemdulillah, wallah, c'est une bonne équipe. Oui. Ar tfehmeḍ? Mais meḥsub les problèmes akini men ɣir abeddel usleɣmay neɣ l'entraîneur, les joueurs, ils sont loin quand même, ils sont loin, mačči d acu, les joueurs ur keččmen ara les réseaux sociaux bac ad ten-influencin, neɣ xaṭi, neɣ les plateaux de télévision, neɣ... Amek i d-tenniḍ? Nniɣ-ak akka, les plateaux de télévision. Ur sliɣ ara. Nniɣ-ak-id les plateaux de télévision heddren ɣef lmacakil, ɣef les problèmes daxel terbaɛt, mais ur heddren ara ɣef les joueurs, donc les joueurs, ça ne les concerne pas. Mačči ḥaca JSK, mačči ḥaca JSK i yesɛan lmacakil, sɛan akk les équipes lmacakil, mais jamais yeḍra-d wannect-agi kan, ayen i la heddren di les plateaux de télévision. Surtout, nekkini iɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Oui, oui. Les équipes akk ttwawexdent. Mačči ḥaca JSK i yettwawexden. Oui. Ih. Ih, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Kan a Dda Muḥend, ad ifk Rebbi talwit. Ncallah. Mais ncallah, les supporters ur ilaq ara ad uqmen, ad feclen, ad aysen. Oui, oui. En même temps, ur sellen ara aluqal. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Parce que même xaluqal-agi kana, irennu-d aynat, irennu-d yir brid, irennu-d aynat. Ad ttawin les jeunes msakit deg ubrid, c'est pas. D ṣṣeḥ. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci mi d-tessawleḍ. Useggas-agi d-yaf bxir, ncallah. Ncallah, ncallah, ajmaɛin akkit. Ṣṣeḥ, merci, merci mi d-tessawleḍ. Aya, bon. Aya, bslama. Ṭaɛam. Donc, nettkemmil, akka i wen-id-nniɣ, nniɣ-awen ɣaben quand même, hein, Rezqi Ḥemrun, Kerrum, Massinissa Nezla, Nassim Mekidac, akked wiyaḍ nniḍen. Iḍelli imi d-newwi awal dakini, nekkini akked Racid Ḥamuta. Racid ixebber-aɣ-id belli llan tlata nniḍen yimyuraren i d-yuqmen i iɣaben. Anwa i d-issawalen nniḍen? Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k. Anwa i d-issawalen? Ɛebdennur si Lezzayer. Aseggas ameggaz à l'avance a Dda Muḥend Saɛid. Ba, ṣṣeḥa, merci. Aseggas ameggaz, lɛeslama-k. Ça va? Wallah ar ça va a Dda Muḥend Saɛid. Eh ben, lḥemdullah. Amek twalaḍ le match ass-akini? Twalaḍ akkit? Wallah ar walaɣ a Dda Muḥend Saɛid, ar qrib i ɣ-sxeṣren yennayer, tuɣal la petite coupe-nneɣ-tt, i lɛaben-nneɣ ass-agi. Wallah, c'est vrai, ça fait mal, hein. Wallah ar ak-d-iniɣ. Ça fait mal. Amek qqar deg wawal-iw toujours a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Allô? Oui, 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 akken selleɣ, a Ɛebdennur. Ilɛaben-nneɣ ur sɛan ara leḥrara, ur fhimeɣ ara acu ten-ixuṣṣen. Ilaq ad ten-iɣiḍ cwiya lḥal, ma ttwayen tirebbaɛ akkenni. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Ilaq la leçon tagi, la leçon. Wala tarbaɛt, l'USMA mi iselk match, tɣab la Coupe du Monde, wwin, mačči d rrbeḥ kan i rebḥen. Twalaḍ acḥal, ur zmiren ara ad ten-iɣaḍ cwiya lḥal. Ad ten-iɣaḍ cwiya lḥal, ad ččen cwiya deg wulawen-nsen, ad Oui, oui, oui. Ferḥen akkit. Eh, quand même. Anɛam? Nniɣ-ak ferḥen akkit. Ferḥen akken. Xaṭer Semḥ-iyi kan, waqila ulac le son. Ẓriɣ ara, signal-iyi-d, nnan-iyi-d ulac le son. Ẓriɣ ara ma yella dɣa ulac le son, neɣ ad vérifier. Ad vérifier. Ini-aɣ-id kan, technicien des Chaudières, ini-aɣ-id le son ma yeqqel-d. Akkagi yeqqel-d, ur d-yeqqil ara? Le son ixuṣṣ le son, ur sliɣ ara mliḥ a Dda Muḥend Saɛid, ha? Wallah, ben, ur ẓriɣ ara acu ɣef akkagi. Zeɛma selleɣ-d mliḥ. Ur ẓriɣ ara, d'habitude, le son yettɛedday akken iwata, mais ass-akini, ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Ur ẓriɣ ara d acu yeḍran dagi. Zeɛma est-ce que ugur-a ɣur-i neɣ ɣur-k? Ur ẓriɣ ara. Ad ṭṭfeɣ wakini. Ad ṭṭfeɣ wakini. Ad ɛiwdeɣ le matériel. Je vais changer de matériel. Anɛam? Nniɣ-ak ad beddleɣ le matériel akini, ad nwali. Nnan-d le son yettɛedday akken iwata, ur ẓriɣ ara wikini i d-yettruḥun, ticki ad Akka tselleḍ-iyi-d? Normalement, tselleḍ-iyi-d tura, ouais. Normalement, tsellem-iyi-d akkagi. C'est bon. Voilà. Kemmel awal-ik, a Ɛebdennur. Nniɣ-ak, ilɛaben-nneɣ, d acu ten-iɣaḍ ara lḥal, ilaq ad ten-ittɣaḍ lḥal, ad ten-ittɣaḍ lḥal, ma ttwalim tirebbaɛ akkenni, ma nerbeḥ akkenni, après ad xedmen tameɣra akkenni. Ilaq ad sɛun leḥrara, leḥrara tameqqrant. D ṣṣeḥ. Agad Rebbi, dɣa tarbaɛt i d-yusan, ax tarbaɛt i yernan, nutni ad ffɣen akkenni. Xaṭer, ad d-nini awal tidet, a Dda Muḥend Saɛid, mačči la faute les responsables neɣ l'entraîneur, dagi d la faute imyuraren, d imyuraren kan i izemren ad d-rren ttaṛ, xaṭer nekkni s imferrǧen. Ur nettara ara ttaṛ, acu zemren ad nexdem? Daɣen, isleɣmayen kif kif, les responsables kif kif, d nutni kan. Nutni ara iɣaḍ lḥal, mačči d nekkni, nekkni, ata iɣaḍ-aɣ lḥal. Mais normalement, nutni d ṣṣeḥ. Nutni i ikecmen zdaxel n terrain. Nutni i yesɛan l'adversaire. Absolument. Quand même, ilaq ad ten-iɣaḍ lḥal, ilaq ad ḥussen quand même. Mačči d nekkni kan s imferrǧen ara yettḥussun, ara yettɣaḍ lḥal, nutni kif kif. Ar ufus-nsen i tcudd temsalt. Ar ufus-nsen i tcudd. Nniɣ-ak ar ufus-nsen i tcudd. Ma ḥerken nutni, c'est bon, ma ur d-wwin ara les buts, nekkni ur nezmir ara ad d-nawi les buts. C'est la réalité. Ur k-selleɣ ara mliḥ a Dda Muḥend Saɛid, ẓriɣ. Wallah. Un problème la connexion. Il y a un problème de son. Ṣafi, balak ugur-a ɣur-i, balak ugur-a ɣur-i. Maɛlic, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ, ḥend lehna ṣṣeḥḥa urkelli, aseggas ameggaz urkelli, imferrǧen urkelli. Ncallah. Ncallah, ilɛaben-nneɣ ad ten-iɣaḍ lḥal. Ayt warrac n tmurt-nneɣ urkelli, ṣḥab Makuda urkelli, ṣḥab Abẓru, ad neslim akk fell-asen. Tanemmirt-ik. Akka, a Dda Muḥend Saɛid. Ṣaḥit, a Dda Muḥend Saɛid. Aɛṭak ṣṣeḥḥa, ṣaḥit, ṣaḥit. S'il vous plaît, init-iyi-d le son waqil ur yesseffeɣ ara. Ur ẓriɣ ara acuɣef, le son akkenni. Régler le son akkenni. Voilà. Bon, akka tsellem-d le son. Akkagi, inwet-iyi-d ma tsellem-d i le son bien akkagi. Inwet-iyi-d le son ma yetteffɣen akken iwata akkagi. Inwet-aɣ-id le son. Inwet-iyi-d le son. Essayez de rappeler le son ma yetteffɣen ṣṣut akkagi uqbel ad nkemmel. Akka, inwet-iyi-d le son une dernière fois, ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata, akken ad nkemmel, mulac, c'est difficile ad nkemmel bla le son. Voilà. Inwet-aɣ-id le son ma yetteffɣen. Racid Awari yenna-d yetteffeɣ-d le son 5 sur 5. Voilà, ad nsel anwi d-yessawalen. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid, aseggas ameggaz i kečči, widak i ɣ-d-isellen akk daɣen. Tanemmirt-ik, lɛeslama, anwi d-yessawalen? Yasin deg Lpari. Yasin di Lpari, lɛeslama-k. Amek Yasin, twalaḍ lmatch? Walaɣ, walaɣ a Dda Muḥend Saɛid, walaɣ lmatch. Cad-nni tura, wellah ma ini-as, Meɛtub akka, cṭuḥ n tafat mi t-neḍmeɛ ad yejbu usigna. Ur neẓra ara amek. Wellah ma neẓra. Lweqt-nni i neḍmeɛ ad tuqem, ad tqeɛɛed cwiya, atan diɣen yiwen uɣbel. Ih, wellah, a Dda Muḥend Saɛid, ma nefhem, tura le problème, parce que tlliɣ, ẓriɣ, neẓra l'avocat n la JSK mi d-ihḍer, mais malheureusement, yettmuɣ d-fkan ara. A Yasin, a Yasin. Oui, Dda Muḥend Saɛid. Nettawi-d ɣef lmatch. Ɣef lmatch, ini-aɣ-d, efk-aɣ-d une analyse ɣef lmatch. Amek i yuraren, d acu i ixuṣṣen, anwi ileɛben mliḥ, anwi ileɛben. Xaṭi, tura, timsal am ta n la JSK, mačči ass-a. Balak ad tent-id-nawi abrid nniḍen, melmi d-nhegga i waya. Yerbeḥ, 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 a Dda Muḥend Saɛid. Non, xaṭi, yettma tura mi d-nenna, oui, mi d-nenna cṭuḥ n tafat mi tt-neḍmeɛ ad d-yejbu usigna. Parce que yella-d akken cwiya l'espoir. Parce que nehḍer lwaḥi la dernière fois, à plusieurs reprises, yella-d l'espoir. Mais a Dda Muḥend Saɛid, tura ur neẓra ara, c'est vrai, nelɛeb, leɛben JSK, mais ki d acu yessexlaɛen cwiya, parce que quand même l'USMA, il faut dire ce qui est, mačči d l'équipe-nni n zik l'USMA, ad tekcem, voilà. Donc déjà, ad tẓer le classement-ines, c'est le deuxième match i terbeḥ deg mi commencé championnat. Donc en fait, finalement, zdat terbaɛt am l'USMA, netta baba ad tawi championnat a Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad terbeḥ zdat l'USMA, ad terbeḥ le MCA, ad terbeḥ CRB, ad terbeḥ Sṭif. Donc en fait, je pense, devant les calibres imeqqranen, je pense qu'on nerbeḥ ara, parce que neẓra ass-a. Je redis encore une autre fois, parce que nniɣ-t-id yakan uqbel, parce que c'est la quatrième, la cinquième fois i nehder lwaḥi. Nniɣ a Dda Muḥend Saɛid, le problème ass-a, c'est que l'effectif, en plus, ass-a ikemmel-aɣ cwiya quand même, parce que llan ḥawla les absents. Donc ça prouve quand même, llan tlata, rebɛa, xemsa les absents, hop, ulac, ulac. Donc ulac nnadi markin, ulac, ulac, ulac l'attaquant, ulac. Neẓra, il y a un petit peu de jeu. Oui. Il y a un petit peu de jeu, Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Voilà, c'est ça. Donc, il y a un peu de jeu, mais ulac, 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 ur ttfinalizin ara, ulac, ulac nnadi finalizin, ulac nnadi markin, ulac. Donc, bon, voilà. Donc, d acu ad nini? Tura waḥed l'entraîneur ajdid, parce que mi d-nniɣ, yeɛni, cṭuḥ n tafat mi tt-neḍmeɛ, parce que c'est vrai que Bouzidi, iwwi-d quand même cwiya. Mais bon, tura tani yusa-d daɣen wayi. Bon, ncallah ad nẓer, ini-as winna, nekkni tura, akken d-nniɣ akken i gma-tneɣ, ḥaca i yekupin, win yekupin didek, yettma nekkni ula ɣaleb, yečča-d wul-nneɣ, mais akka, tura, à chaque fois nferrej lmatch, ad nessaram. Ad nessaram, mais j'espère que ça sera pas, ama dayen, dayen, ini-as, akken i s-qqaren waɛraben, ḥaca ma teffreḍ, umbeɛd bqaw ɛla xir imi as-neqqar, ah, lukan, ah, lukan. Bon, en tout cas, aujourd'hui, a Dda Muḥend Saɛid, il y avait pas vraiment grand-chose. Alukan, même alukan nkemmel akken, ama d 100, 120 minutes, je pense, tinaq l'USMA rnan-aɣ-d sin tlata. Donc, s-nini, bon, ncallah, ncallah, les matchs i d-iteddun, xir wa iɛeddan da yellan, voilà. Absolument. Ad nwali balak l'entraîneur. Voilà, surtout, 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 ncallah, ncallah, waḥed, isem-is akken, ma yella zemren ad renforcin cwiya l'équipe, ad d-awin un neɣ sin, au moins, au moins, parce que neẓra, yeɛni, aswina ḥaca ad d-rɣal ur isekden ara, neẓra quand même nxuṣṣ deg l'attaque. Ulac a Dda Muḥend Saɛid, ulac. Absolument. Absolument. Voilà. Ncallah a Dda Muḥend Saɛid, en tout cas, tanemmirt-ik, ad ǧǧeɣ amkan i witnin. En tout cas, ça m'a fait plaisir. Ncallah, bon courage, et voilà, ad nettmeslay akka-ya. Mais a Dda Muḥend Saɛid, akken i tpromit, ma yella tzemreḍ ad d-teqqleḍ deg tedwilin i d-iteddun, ncallah, wa ad-d-tefkeḍ akka cwiya les analyses i wacu iruḥ Bouzidi, parce que le point ilaq ad neɛlem i wacu. J'espère que ad d-éclaircit cwiya les points, parce que nettɛassa, ntabaɛ l'émission-inek. C'est pas parce que mačči d lehdur kan akka a Dda Muḥend Saɛid, ma ça va, lḥemdullah, leɛben ur markin ara, mais quand même, il faut des fois ad nruḥ ɣer temsal i yellan vraiment, vraiment les points anida ad nbeyyen i wacu, umbeɛd nettwaqneɛ, Allah ibarek, ur nettwaqneɛ ara, Allah ibarek. Mais au moins neɛlem s la réalité d acu yeḍran. Voilà, d aya kan i d-bɣiɣ, mačči tura contre X neɣ Y, hein. Non, non, c'est-à-dire, imi k-nniɣ ilaq ad nehder ɣef l'équipe, parce que finalement, d l'équipe, c'est ça qui nous intéresse. Nebɣa ad nwali amek ara tbeddel, d acu i tt-ixuṣṣen, d acu i ixuṣṣen deg-s. Imi ara twaliḍ akken Qedduṛci teṭṭef-it la crampe i la première mi-temps, c'est à s'interroger, acu ɣef i teṭṭef la crampe akkenni. Donc, il y a, ad nawi ɣef tikini qui intéresse l'équipe. Parce que l'équipe, finalement, ar ɣur-s i tella la solution. Ma yella ad nekcem D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, a Dda Muḥend Saɛid. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ, Ma nekcem, smeḥ-iyi-d, ma yella nekcem dans des problèmes nniḍen de gestion, ayennat, c'est comme si netteffer, nekkni netteffer tamsalt, ur nettxezzir ara ayen ilaq ad t-nexẓer, ad t-nanalizi. L'équipe. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Mais a Dda Muḥend Saɛid, iwacu yeɛni d-nniɣ akka, tsemma je te rejoins parce que tella yiwet lḥaǧa i d-tenniḍ tesɛiḍ lḥeqq. Ouais. Tsemma tura, c'est vrai, l'équipe, mais il faut pas oublier l'impact d'un match, changer les entraîneurs, match, il y a quand même, quoi qu'il arrive, quoi qu'il arrive, chacun il a sa méthode de travail, sur le plan psychologique. Par exemple, a Dda Muḥend Saɛid, a Dda Muḥend Saɛid, nekki, il faut pas citer les joueurs, parce que, ben, akken i qqaren, kul yiwen s niveau-ines, mais llan quand même certains défenseurs, la défense a Dda Muḥend Saɛid, ma ad yeṭṭef le ballon, ul-iw yettertiq akka, parce que ur teɛlimeḍ à tout moment yezmer ad yexdem une bêtise, parce qu'il a fait déjà beaucoup de bêtises, et ass-agi daɣen ibeyyent-d belli malheureusement, à chaque fois ad yeṭṭef la balle, nettugad, parce que ur teɛlimeḍ, à tout moment yezmer ad yesruḥ, yezmer. Donc, il faut quand même revoir quand même certaines choses. Bon, la défense, il y a un à deux éléments qu'il faut revoir. Bon, le milieu, ça va, ça va, ça va. Mais par contre, l'attaque, nenna-d ass-a ulac, ikcem ṭṭubal. Mais ulac, ulac, yeɛni, ulac. Lukan kecmen akk, ur ttmarkin. Donc voilà. Ah, c'est dommage. Mais ncallah ad yesɛu lweqt, ncallah ad yesɛu lweqt, il va revoir sa copie akken i qqaren. Mais awal i d-yenna Dda Muḥend Saɛid, il faut pas neffer s uɣerbal. L'équipe quand même, xuṣṣen quand même, et xuṣṣen certains, et xuṣṣ cwiya l'effectif, xuṣṣen, et il n'est pas riche, voilà, ur d-qqareɣ ara xuṣṣen, mais il n'est pas riche. Absolument. Tanemmirt-ik a Yasin. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend Saɛid. Aya, beslama. Ṣaḥa, au plaisir. Beslama, beslama, beslama. Salam d Yasin. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, nenna-d belli, anwa i d-yessawalen? Azul. Azul. Azul, Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Azul fell-ak. Azul, amek i tettiliḍ? D Ḥamid, d Ḥamid, d Ḥamid i d-yessawalen deg Fransa. D Ḥamid, lɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Keččini ur k-yuɣ wara, aseggas amerbuḥ, ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. Ncallah, lejmiɛ akkit, jmaɛin, akken qqaren. Ad nseqsi fell-awen, ma ur k-yuɣ wara, ma ur k-yuɣ wara keččini. Ncallah ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. Nekkni, bon, aql-aɣ nettsumu. Je t'en prie, je t'en prie, Dda Muḥend Saɛid, je t'en prie. Voilà. Nniɣ-ak. Oui. Ana akken kan d-fkeɣ ɛla ḥsab tamuɣli-inu kan ɣef la JSK. Acu ak-d-iniɣ? Ḥeqqa Ṛebbi ma fkan-asen lehna, wellah ma fkan-asen lehna bac ad tgerrez. Ulac yeɛni, acu ak-d-nniɣ akken tikkelt iɛeddan, la JSK tuɣal deg Tizi Wezzu, texṣer deg wakal-is, mačči berra i wakal. Après, nufa-d uguren ɣef Buzidi, staxren-t, après, wwin-d yiwen d arumi. Ça veut pas dire ad ttbeddilen, c'est-à-dire les entraîneurs yal tikkelt. Xaṭi, ma win d-yewwin lɛali, anfet-as. Ur ttbeddilet ara, mačči il y a combien de temps ad ttbeddilen, ad ttbeddilen. Cukkeɣ ur yelhi wara i warrac-nni. Ẓriɣ ad ten-perturbin, ur ẓriɣ ara, les joueurs-nni ad ten-perturbin. Kul yiwen d acu i leɛqel-is ad d-ifk les entraîneurs. Mais mi ara ǧǧen yiwen, à un certain moment, aseggas neɣ acḥal i yessenyi lkuntra, neɣ ɛamayen, c'est-à-dire ad t-issinen les joueurs, et cetera, netta ad yissin les joueurs aussi. Mais akkagina, ur tetteffeɣ ara JSK deg lbir, ad d-nini tidet. Wallah. Ma nkemmel akkagina, impossible. Ay, wala tura, wala Dda Muḥend Saɛid ad tenzeɛ JSK, aql-i toujours devant l'écran, ad ttwaliɣ, waha, l'USMA, l'USMA, akka qqaren akkenni, mi twala tura. Parce que Bouzidi iruḥ, yuɣal-d l'entraîneur dagi n Fransa, iruḥ ar tmurt, mais la tactique, les entraîneurs, il est différente. Kul yiwen amek i yenna, kul yiwen amek i yettwali, kul yiwen amek i yelɛeb, ala yebda tidet. Alukan yeɛni d ṛṛay, ad ṭṭfen kan yiwen, ad ddun ar zdat. En même temps, au niveau de la génération de maintenant, les joueurs, c'est pas les joueurs de la JSK à l'époque. Tura, lɛib ma ur txellṣeḍ ara, ur leɛɛeb ara, il faut dire ayen yellan. Oui, ad yefcel. Ma ur nxelleṣ ara, ur leɛɛben ara. Et parce qu'il faut encourager les gens. Parce que tura d wid ixeddmen dinna, parce que les joueurs i d-nettawi partout ttxelliṣen-ten, d win icehṛiyen, am yiwen ixeddmen deg la société, ixeddmen ar ccɛeb. Ilaq ma yelɛeb yiwen, ad t-ixelleṣ bien, ma ur yesɛi ara la rendement, tixer-it. Je suis d'accord. Mais win ma d agella kagina, tuɣal la JSK, win yekkan ad s-iniḍ ahat Tizi Uzzu ad nerbeḥ. Non, wallah ma ilaq. Teqqar bien, uɣal, ur tessexleɛ ara la JSK. Ur tessexleɛ ara, kik s-id-yennan. Mačči d akkagi. Ur suwat, win tagina, ddunit-agi deg win akkagi, la JSK, ata la première fois-agi contre l'USMA texṣer. Ad s-nefk la chance une deuxième fois, ad nwali, mais est-ce que yesɛa le rendement am Buzidi neɣ xaṭi, neɣ wigi yellan deffir-s. Ilaq ad s-nefk cwiṭ teswiɛt akkagina, mais il faut que d-yali au niveau de l'administration akk deg la JSK, ilaq ad tqeɛɛed cwiya. Tiɣa ilaq ad taxren i wayen yenna-d wagi neɣ les médias, et cetera, d acu d-qqaren. Les médias, skiddib deg wayen yellan. Ad nmuqel les journaux, parce que les journaux, il suffit de remplir les pages, de dire n'importe quoi. Mais ça, c'est pas. Après, lɛibad ttamnen, et cetera, tinna d ujernan. Ajernan, c'est du mensonge. Il faut dire ayen yellan. Nekk ajernan, pour moi, c'est du mensonge. Non. Il faut voir avec le, devant les yeux comme ça, de notre, xaṭi. Xaṭi, a Ḥamid, a Ḥamid. Non, mi d-nniɣ akkagina, mi d-nniɣ akkagina. Faut pas généraliser, quand même. Mais oui, xedmen lxedma-nsen. Amek i tenniḍ? Acu, xedmen en fonction n wayen ufan. Hadi hiya, c'est tout. Nekkni ya xaṭi, c'est-à-dire, i d-itteffɣen. Nekk ad k-id-iniɣ, ttabaɛeɣ, xaṭi, wala lxedma d la revue de presse. Nekk d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. 90% les informations i d-ttawin les journaux-yagi ṣeḥḥant. De temps à autre, ad yili un article, de temps à autre, ttilin akkagi, un article anda c'est une rumeur, c'est une information qui n'est pas vérifiée, ɣelṭen de temps à autre, mais généralement, nekkini ttwaliɣ, ttabaɛeɣ akk les journaux-yagini, la majorité, la matière i d-ssufuɣen tṣeḥḥa. D acu kan, tella la différence gar lexbarat i d-ttawin akked la lecture. Amek i tt-id-qeddmen, amek i tt-id-qeddmen, tiswiɛin ad tafeḍ un journaliste yemmal ar yiwen, neɣ yemmal ar wayeḍ. Neɣ imi ara d-yawi kini, tiswiɛin, imi ara d-yawi l'information, yettmalay-itt ar lǧiha neɣ contre lǧiha, akka wawalen. Mais généralement, c'est des informations ṣeḥḥant. Donc, il faut pas accuser les journalistes, xeddmen lxedma-nsen, ula d nutni ttkukrun, ttkukrun, ils font attention. Non, c'est-à-dire, mačči, Voilà. Et les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, dinna, il y a beaucoup de mensonges, d ṣṣeḥ. Les réseaux sociaux, ur ṣeḥḥant ara, yella wayen yellan iṣeḥḥa, yella wayen ur ṣeḥḥan ara. Voilà. Yella wayen yellan, nekk yella kra yerna, yella kra yerna, il faut dire ayen yellan. Voilà. Tura gina, tura ma gina, akka gina, c'est pas akk les réseaux sociaux akk d diri-ten, llan wigad ɛni. Voilà. Mais ini-d ayen i twalaḍ, oui. Mais ilaq ad yili kra izad, kra izad, kra akka, pour compléter, xaṭi. Parce que ilaq ara ayen diri ur t-nḥemmel ara. Nekkini ur t-ḥemmleɣ ara wayen diri. Ini-d ayen yellan, di taxerbuzit-agi, ad ittixer, a sidi, mi teqqareḍ ara fell-as un petit peu critique, neɣ ad nini, par exemple, ɣef les critiques, ɣef Mellal, ɣef winna. Chacun ad d-ihder kan ayen iwulem, ayen iwulem kan i ilaqen. Parce que, axaṭer, c'était pas comme avant. Ay d-nniɣ tisebḥit, Dda Muḥend Saɛid. Kemmel awal-ik. Kemmel awal-ik. Kemmel awal-ik. Nniɣ-ak, par rapport à l'époque tura, c'est pas la même chose. Les radios sociaux, en fait, les réseaux sociaux plutôt, mi ara waliɣ ayen tinat, mačči kan i deg football. Akk leḥwayeǧ nniḍen akk. Mais il y a du quoi voir, il y a du quoi voir. Mais ala lekdeb, ala lekdeb, ala lekdeb, ur ẓriɣ ara. On vit dans un monde, wallah lɛaḍim, mais là, c'est à l'époque, il faut dire ayen yellan. Ad ǧǧen tranquille la JSK ad texdem, ad ǧǧen l'entraîneur ad yexdem bien, ad ttixren akk i tigad-nni ad yenqes, ad teḍru teffeɣ ara deg lbir, aḥeqq ad tuɣal d la meilleure comme avant. Absolument. Dagi nettbni, ata win yellan Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Dagi. Merci. Ya, je t'en prie, ncallah ad tgerrez aṭas, aṭas. Afud igerrzen. Ar tikkelt, ncallah, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Ḥamid. Aya. Saḥit, fi laman. Slama. Donc, slam-d i Ḥamid. Asawaḍ ɣur-wen, Muqran, Muqran. Azul a Muqran. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Ala, slam-ak a Muqran. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz, ça va, tǧehdeḍ akkit? Ncallah, ad k-id-iṣafi aseggas s ṣṣeḥḥa, tgerrzeḍ. Ça va, globalement, aql-aɣ on se maintient, akken qqaren. Oui, oui, oui. Nniɣ-ak, ncallah, aseggas ad k-id-yaf s ṣṣeḥḥa, tgerrzeḍ. Ncallah. Azmert surtout. Merci, merci, c'est gentil. Tanemmirt tameqqrant. Ncallah ula d keččini. Bla mzeyya. Jmaɛin. Ncallah, ajmaɛin. Imezwura, voilà. Amek, Tmukkeḍ-as-d dagi imensi n yennayer, ad tesqeḍ akka ciṭ rriḥ n tmurt. Ah, bien sûr, sebɛa isenfaren. Sebɛa isenfaren, rnu-yas ayaziḍ, rnu-yas seksu biṣar. Ah, ṣaḥa inek. Eh oui. Obligé. S tezmert-ik. Ncallah, jmiɛa. Jmaɛin, jmaɛin. Voilà. Oui, oui, oui. Twalaḍ le match? Aman a Dda Muḥend, atan acu akken i nugad yeḍra-d. La d-yeḍra, ha, twalaḍ a Muqran. Axaṭer dagi a Dda Muḥend a weddi, iban, qqaren-ak, am akken qqaren imenza-nneɣ, iban usigna s tekkat. Amek, amek? Teqqarem awal-agi neɣ ala? Qqaren-as, iban usigna s tekkat. Ah, oui, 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 ur t-neqqar ara, mais ass-agi tɛelmeɣ-t. Voilà. Ccɣel ma iḥal ad d-isɛu akken ad d-ittɛemmar, akken ad d-yeɣli ugeffur. Ccɣel iban ad teɛqleḍ. Ad k-d-ifk iḥal lexbar. D ṣṣeḥ, ih. Xẓer ay igenni. Ih, nwala akk acu akk yeḍran. Il faut s'attendre à ça. Wa ad ak-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, même yennayer-agi, am akken i d-tenniḍ akken llina, akka, kksen-d ciṭṭaḥ. On aimerait bien fêter la victoire, seulement peut-être ça sera un déclic. Absolument. Et malheureusement, akka. Wala iḍelli nekkini, wala uɣeɣ kan ad décourager les gens, ugadeɣ diɣen ad zeɛfen, parce que nekkini ma hedreɣ-d akka, ad k-inin aql-ak contre flan, ma thedreḍ-d akka, ad k-inin tura flan. Iḍelli, imi nɣil nexdem l'émission. Ah, wa keččini kan neutre. Voilà, nekki, iḍelli mi nehder d Racid, nniɣ-as, poser-as même la question, mais la question-nni tella la réponse. Nniɣ-as, d acu i twalaḍ, Racid, avec tout le changement d'entraîneur, avec, amek i s-qqaren diɣenni, sebɛa les joueurs qui sont contrôlés positifs au Covid. Sont malades, neḥna ccfan. Nniɣ-as, l'équipe ad truḥ diminuée par rapport à le match i d-iteddun contre l'USMA. Rnu-yas l'USMA, ur t-id-rniɣ ara waki iḍelli, mais ruḥ ad t-id-rnuɣ, mbeɛd nbeddel lhedra. L'USMA treyyeḥ. Sɛan kter nhar-as usteɛfu. Aṭas i sɛan. JSK. Voilà. Donc, tura mi ad d-tiniḍ akka, mi tura diɣenni akka, akka, tettmileḍ, tettdafaɛeḍ ɣef la Tura yiwen akka i ixeddem, ma yettak akka ṣṣawaḍ i ɣaci, yiwen ad yefk asawaḍ, kul wa ad d-yini tamuɣli-ines. Mais akka, a Dda Muḥend, axaṭer n ddabex uḍar, le sport dans tout domaine. Axi ad nettwali akk dans tous les domaines, ah. Dans tous les domaines. Ma ulac ahil, ulac une stratégie, ulac un travail, d aserwet. Atan d l'entreprise, ad d-tawiḍ un manager, ad d-tawiḍ un staff, akka. Ad k-ixdem un plan. Ad k-ixdem un plan, amek ara telḥu tkebbanit neɣ l'entreprise. Mais ma ad tekkseḍ amanager, nekkni d axeddam, ad k-teddi amanager. Après, aqas-iyi lweqt, ad taɣeḍ yis tannumi, ad tissneḍ lɛeqliya-ines, ad teẓreḍ amek ixeddem. C'est ça, yeɛni aql-i une planification. Absolument. Mačči kan d aserwet. D awal lɛali. Ilaq une planification. Axaṭer anaki-agi tura iban, iban. Axaṭer sport di kullec, même sans stabilité, sans une stratégie, sans une planification, Acemma ur d-ittawi. Acemma ur d-ittawi. Ula il faut kan dire la vérité. Yak nekkni ur nesɛi ara la culture-agi d'accepter l'échec. Wagi, c'est un grand problème i nesɛa. Oui. Parce que quand on échoue, on reconnaît. Il faut reconnaître. Oui. C'est comme ça. Mais quand il y a l'échec, il faut le reconnaître. Absolument. Il faut le reconnaître. Am tura, ar ass-agi, a Dda Muḥend, ar ass, ara nehder la communication. Aql-ik di le domaine de la communication. Oui. Ar ass-a n wussan, ur neẓri ara acimi Buzidi iruḥ. Ce n'est que des spéculations. Ar ass-a, ar ass-a ur iban ara acimi iruḥ. Évidemment, c'est une affaire extra-sportive. Parce que le résultat llan, iban mačči sur le plan sportif. Oui, oui. Mais ar ass-a ur neẓri ara tidet. D ṣṣeḥ. Oui, nekk ad d-iniɣ, il faut dire la vérité. Il faut pas blâmer les joueurs. Les joueurs, c'est pas de leur faute. Mais c'est un nouveau entraîneur-agi. D ayen i yellan. Les joueurs, d ayen umi zemren ad d-fken, d ayen i sɛan d aswir. C'est ça leur niveau. Donc, il faut renforcer. Win nezzem ass-agi, wigad i iḍebbren, wigad i d-iwwin les joueurs, wigad i as-décidé. Oui. C'est ça, xaṭer iman-is, c'est une personnalité publique. Non, mais tura, ameqqran, tura yeḍra-d ayen d-yeḍran. Il faut toujours penser au lendemain, akken qqaren akkenni. Tura yeḍra-d wayen yeḍran, texṣer la JSK. Et lendemain, lendemain. Amek, d acu i ilaqen bac, Et lendemain, Dda Muḥend. Ana ad ak-d-iniɣ d acu i ilaqen. Tamezwarut d acu i ilaqen, akka, il faut un sang neuf. Oui. Par exemple, ma yella ilaq ad d-rnun ad d-kecmen de nouveaux dirigeants, ad d-yawin un nouveau souffle, ad d-kecmen. Oui. Ma ilaq le conseil d'administration ad nejmaɛ pour étudier l'échec-agi, acu nezmer ad nexdem ad d-nejber. Par exemple, nekkini a Dda Muḥend ad d-ttwehhim, ma d-awin un entraîneur pour amener un titre. Ay atmaten, tura ẓriɣ ara ma ballon-agi, ma football-agi nettwali akk kif kif. Yeɛni, Rebbi s yiḥya am tagi ad d-tiniḍ ad tawiḍ un titre. Oui. C'est pas normal. Oui. Akka. Tura, yewweḍ-d le moment de concertation, yewweḍ-d le moment la famille de la JSK ad tennejmaɛ. Akka. Oui. S'il y a un sang neuf à apporter, à apporter. S'il y a des nouvelles idées à apporter, à apporter. S'il y a des nouveaux dirigeants, ad d-yawin un nouveau souffle, une nouvelle politique, une nouvelle stratégie pour au moins maintenir le club en première division, merḥba yes, yama. On a besoin de nouvelles idées. Wigi ara iqeddmen ar zdat. Win ad ak-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, la défaite-agi, ça va créer des grands problèmes. Pression négative, tusa-d deg yir lweqt. Vraiment, tusa-d deg yir lweqt. Oui. Ça va pas arranger les affaires du tout. Voilà. Au contraire. Espérons quand même. Au contraire, ça va augmenter la pression qui sont. Espérons que ça va s'améliorer quand même. Voilà, Voilà, espérons, espérons, wiyaḍ, ils vont ouvrir leur esprit, pour une nouvelle proposition, akka. Oui. Et mais, eh ben, s'il y a un échec, eh ben, quand on est une personnalité publique, qu'on assume une responsabilité, ben, je vois que je n'apporterai pas un plus, ur ttaǧǧaɣ ara iman-iw ad netta iruḥ lweḥd, ma je laisse la place aussi. C'est comme ça. Absolument. Faut assumer les échecs. Absolument. Voilà. Tanemmirt a Meqqran. Maca nezmer ad d-nini a Dda Muḥend, wellah akka-agi, wellah ad ak-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, la vérité kan. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wellah ar nezzaf, mačči d kra, tura, ncallah, akka, à l'avenir, il y aura des changements, il y aura des corrections à faire. Et faut que les supporters, réalistes, aseggas-agi, mačči d aseggas n les titres, mačči d aseggas n ṭṭmeɛ, mačči d aseggas n la pression. Espérons kan ad d-jebren aseggas-agi ur ɣellin ara, au moins pour éviter le maintien, après, faut voir à long terme. Tanemmirt-ik a Aseggas-agi, Meqqran. Ad nernu kan s aseggas-nni. Tanemmirt ameqqran. Di laman, aṭas i d-yessawalen, bɣan ad d-awin awal, donc ur nettɛeṭṭil ara fell-asen. Oui, oui, oui. Ah, wa, d ayen kfi. Fi laman, ih, aseggas ameggaz tikkelt nniḍen. Jmaɛin, tanemmirt-ik, aseggas ameggaz. Aya, bqa. Aya, fi laman, Jacques Lihna. Xawa ɛla xir. Sslama. Sslam d imeqqran, di les États-Unis i d-yessawel, anwi d-yessawalen dakini. Azul, azul. Azul, azul a Dda Muḥend Saɛid, aseggas ameggaz i keččini, i Leqbayel akken ma llan, d Imaziɣen anda ma llan, di ddunit akken ma tella. Akken ma tella, i l'univers akk. Tanemmirt-ik. Lɛeslama akk, ula keččini, aseggas ameggaz, am keččini, am wiyaḍ merra, lɛeslama-k. Ṣaḥit. Twalaḍ lmatch ass-akini? Ṣaḥit a Dda Muḥend. Twalaḍ lmatch? Ccɣel n lmatch, yettemcabi lmatch a Dda Muḥend. Wellah, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥend. Bon, nekkini ɛla kulli ḥal ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini je blâme pas les joueurs. Yani, je les félicite quand même, parce qu'avec un niveau pareil, ils arrivent à perdre que 2 buts à 1. Oui. Pour moi, c'est un exploit. Voilà. Vraiment, ils se sont donnés à fond parce que quand tu vois vraiment le niveau les joueurs, xesren kan 2 buts à 1, c'est vraiment, vraiment, yani, satisfaisant. Ilaq ad neffeɣ nefṛeḥ. Parce qu'une équipe pareille, ouais, une équipe pareille, non. Une équipe pareille, ils méritent même pas de jouer en première division, Dda Muḥ. Voilà. Yani, en toute sincérité. Après, c'est pas de leur faute. D acu i tt-ixuṣṣen quand même? Ah bah, en toute sincérité, Dda Muḥend, les joueurs, c'est pas des joueurs de première division. Quand tu vois vraiment leur niveau, c'est, bon, nlɛeb ballon, Dda Muḥend, nlɛeb ballon, nɛedda-d di lfoot, nexdem l'école, Oui. Mais vraiment, c'est les erreurs de placement, les erreurs des joueurs qui n'arrivent pas à faire une passe correctement, à faire un contrôle de balle. Les bases, regarde les bases, tu vois des joueurs, i yellan, tu vois, leḥwayeǧ ad tent-tɛelmeḍ asmi tiliḍ meẓẓiyeḍ. Un senior qui n'arrive pas à faire un contrôle de balle, à faire une passe, à faire une orientation, à le placement di le terrain, c'est quand même, c'est bizarre, hein, le niveau. Après, nekkini, je les blâme pas, parce que quand tu vois une direction pareille a Dda Muḥend, c'est juste un exemple qui ont, ruḥen arma d la Tunisie, bon, des joueurs, ass-agi ur neẓri ara anda yella ujewwar-agi. Ruḥen armi d la Libye, bon, d'un autre joueur, ur neẓri ara umi yeṣleḥ ujewwar-agi. Bon, même si il a marqué un but, ass-agi. Il a marqué un but quand même, ass-a. Oui, ce que j'ai dit, même si il a marqué un but, ass-agi, mais ma truḥeḍ, a Dda Muḥend, truḥeḍ arma d la Libye, neɣ arma d la Tunisie, neɣ arma d Kenya, ad d-tawiḍ ajewwar-nni, isem-is uberkan-nni, win iruḥen akkenni, bac ad truḥeḍ ad d-tawiḍ ayen ur tesɛiḍ ara di tmurt-ik. Oui. Ma yella ad ruḥeɣ arma d la Tunisie ad d-awiɣ un joueur bac akken ad yettcufi le banc de touche ad rnuɣ ad t-ttxelliṣeɣ. C'est quand même dommage. Ayɣer ur ttakeɣ ara la chance pour un jeune joueur di l'équipe, neɣ ad d-awiɣ meqqar yiwen si taddart, meqqar ad ṣṣubiɣ tafimilt-is ma yella d le social ad nxeddem. Nekkini, pour moi, ma d-awiɣ un joueur si la Tunisie. Wakini nenna-t-id, nekki nniɣ-t-id yiwen ubrid, nniɣ-as ur nerbiḥ ara ɣef inna-ten akini, imyuraren i d-nsawi i l'étranger, ur nerbiḥ ara fell-asen. Chaque fois yeḍra un problème. Juma, Učči, ɛla kulli ḥal, yesya meskin, mais yeblisi, umbeɛd iruḥ. Fiston, c'est un problème. Wagi d ineggura kan, akka la JSK, d ṣṣeḥ, ur terbiḥ ara fell-asen la JSK. Mais diɣenni, il faut considérer, il faut, smeḥ-iyi kan ad d-iniɣ, ad kemmleɣ awal-akini, il faut considérer les circonstances. Parce que kul lweqt yesɛa les circonstances-nsen. Kul lweqt yesɛa les circonstances i d-ruḥen yimyuraren-nni. Xaṭer tiswiɛin, un entraîneur yettqellib un attaquant, ad s-id-awin l'attaquant. Win iwalan, win yellan sur le marché. Dinna qfez. Ma tessneḍ, ma tesɛiḍ idrimen ad txellṣeḍ, ad d-tawiḍ un bon attaquant ara txellṣeḍ mliḥ. Mais ma yella diɣen ur teqfizeḍ ara, ulac idrimen bac ad d-tawiḍ, obligé ad d-tawiḍ kan ayen tzemreḍ ad t-id-tawiḍ. Voilà. Exactement. Mais a Dda Muḥend, ma k-d-demandé un entraîneur, k-d-demandé, on va dire, bon, un entraîneur, isem-is un avant-centre, waci di le marché national, akini a xuya, nekkini qleb-id un avant-centre en Afrique. Ça veut pas dire que l'entraîneur-agi tqelb-id un avant-centre en Afrique. Même si yelha ara, lmuhim, voilà, d l'avant-centre, c'est l'Afrique ad t-id-awiɣ. Ma ur ufiɣ ara, ur t-ttawiɣ ara. Je suis pas obligé ad d-awiɣ. Parce que dagi ad d-awiɣ un avant-centre, ad t-id-awiɣ, ad t-id-awiɣ ar l'équipe-inu, ad rnuɣ ad t-xellṣeɣ, ur yeṣliḥ ara. Pourquoi je donne pas une autre occasion, peut-être? Bon, ad neqqar, bon, di Lezzayer ulac les joueurs. Mais ugaḥ ad ttawin, c'est encore pire. Oui. C'est encore pire. Après, dinna, c'est pas, ayen les recruteurs ay ɣerḍen deg yiwen ujwar. Maɛlic, sin ijwar, maɛlic, tlata, maɛlic. Mais mačči à chaque fois ad tɣerḍeḍ deg ujwar ma tt-id-tawiḍ. Ils ont fait cinq, six recrutements, xemsa neɣ setta. Les recrutements i xedmen, wwin-ten-id si l'étranger, yiwen deg-sen ur yeṣliḥ ara. Mais c'est pas normal. C'est pas normal. Oui. Ça veut dire d kečč i d aproblème, mačči d les joueurs-nni i d aproblème. D kečč i yessinen ara tqelbeḍ ajwar ilhan, d keččini d les profils les joueurs i k-ilaqen. Parce que yella ujwar ay ineǧḥen ɣur-k, yella ujwar ay ineǧḥen anda nniḍen, mais ɣur-k ur ineǧǧeḥ ara. Quand à chaque fois, mais fa tɣelṭeḍ à chaque fois, ça veut dire le problème, c'est qui d-ikka. Et puis, nhedder nekkni, bon, numen akk s la stabilité, numen akk s wayen ilhan. Mais finalement, ass-agi ma nmuqel, rebɛa n joueurs di 3 ans, les entraîneurs, ça peut pas marcher, c'est impossible, d lmuḥal. Ulac, les entraîneurs-agi ur sɛin ara ayen, amek i qqaren, la baguette magique, ad izheḍ kan akkagi, ad tqeɛɛed l'équipe. Quand ayen, setta les matchs, tu changes trois entraîneurs. C'est pas possible, ça peut pas marcher. D lekdeb. Les joueurs, kan ad nerr leḥsab seg imi tebda l'équipe, seg imi yebda championnat ar ass-agi, je sais pas combien de joueurs i ileɛben. Ça peut pas marcher aussi. Ça peut pas, il peut pas y avoir une cohésion de l'équipe. Déjà, les entraîneurs, les joueurs, mkul lmatch ad twaliḍ lmatch-agi d lmatch d-ileḥḥun, ur tecfiḍ ara f les joueurs-nni ileɛben lmatch-nni d-ileḥḥun. À chaque fois, trois, quatre joueurs, cinq joueurs qui changent. Ur nezmir ara ad tili la cohésion. Et j'aimerais bien aussi que le dirigeant qui a critiqué Bouzid, i d-yewwin un point seg winna, isem-is Si Beskra, j'aimerais bien ad d-iffeɣ azekka daɣen, ad icritiquer l'entraîneur-agi qui a perdu à domicile daɣen. Oui. Parce que nekkini, pour moi, c'est le problème, ixḍa-yi les joueurs, ixḍa-yi l'entraîneur. Sans citer de personne, le problème, mačči d les joueurs, mačči d l'entraîneur. Le problème, il est beaucoup plus profond et d lɛibad nniḍen, mačči d les joueurs, mačči d l'entraîneur. Parce que quand on voit Ncallah ad Ncallah. Ncallah, akkit ad, ncallah, akkit, ama d les responsables, ama akk win yesɛan afus di lḥala-yakini, yir lḥala-yakini n la JSK, kul yiwen ad ixdem lmeǧhud-is bac ad tbeddel. Ur ilaq ara ad teqqim akka, parce que mulac d ṣṣeḥ. Non, il faut un changement. Ur tessefraḥ ara mulac akkagi. Ma texṣer akka les matchs à domicile, bon, ad texṣer deg winat, imi ara tleɛb anda nniḍen, donc à l'extérieur, il y a pas de problème. Mais dakini à domicile, ur ilaq ara. Ẓẓayet bezzaf. Ẓẓayet bezzaf. Ouais. Espérons ar zdat, ur d-iḍer ara wayakini u xlaṣ. Voilà. Ncallah, a Dda Muḥend, nekk a wen-iniɣ qqimet di lehna, ncallah, mkul aseggas ad ken-id-yaf bxir wa ɛla xir. Et puis ar tikkelt nniḍen, ncallah. Qqim di lehna, a Dda Muḥend. Ruḥ-d wayeḍ. Ṣaḥ, merci beaucoup. Ṣaḥ, a Dda Muḥend. Voilà, donc, ad nwali wa d-isiwlen nniḍen, anwa d Ḥakim. Azul, azul, azul. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama, Si Ḥakim, ça va? Allah yesselmek, ça va, lḥemdullah, ça va. Ça va, lḥemdullah. Amek twalaḍ lmatch, neɣ ur twalaḍ ara? Allah, wala, wala, di lxedma. Tura ma twalaḍ, ala. Wala, twalaḍ ara, ur d-heddreḍ ara ɣef wayen ur twalaḍ ara. Voilà, donc wala, zemreɣ ad d-iniɣ, première mi-temps, wala un quart d'heure aneggaru, oui. Deuxième mi-temps, wala waḥed 20 minutes tineggura, à peu près. Segmi markin l'USMA le deuxième but, wala, i wala. Oui. Parce que j'avais anda xeddmeɣ, donc zemreɣ ad waliɣ le match complet. Donc, d'accord. Tikwal akken, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Mais globalement, ayen twalaḍ, amek? Efk-aɣ-id akka un point de situation. Allah, d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, depuis le départ n Bouzidi, le match n wass-agi, je l'ai senti ad nexṣer. Wallah. Parce que Bouzidi commencé, yuɣal-d, il a fait un bon travail, yexdem ayen les joueurs, yuqem-iten, yessemlal les joueurs bien, yeẓra amek ad sen-yehder d uyennat. Donc, il a commencé à faire un travail. Donc, ur nezmir ara, ni Coupe d'Algérie, ni championnat, ni Coupe d'Afrique. Ouais. C'est des jeunes, ad leɛben, ad sɛun l'expérience d'ici la fin de l'année. Ur ttṣubbun ara, ils vont prendre la cinquième, sixième place. Ouais. Mais la plus, Allahumma barik, sinon, maɛlic, ils ont une expérience l'année prochaine, ad ilin pareil, ils peuvent jouer sur le titre. Absolument. Bac ad tbeddleḍ des jeunes, akka ad tbeddleḍ un entraîneur, ẓriɣ belli ça passe pas. Donc, voilà, akken ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ imi iruḥ Bouzidi. Parce que iruḥ-d s nniya, il a fait un bon travail. Uḥwaǧ, kun zemreɣ ad k-d-iniɣ, yiwen Bouzidi, par exemple, ur neḥwaǧ ara ad d-nawi un entraîneur étranger. Neḥwaǧ idrimen, neḥwaǧ des entraîneurs n tmurt, d unat. Bouzidi, il a fait un bon travail. Wacu ma tsula kan un entraîneur étranger bac yexdem balak. Voilà. Zemreɣ ad d-iniɣ, bon, je critique pas l'avant-agi. Non, je vais pas le critiquer à l'avance. Oui. Mais il y a un entraîneur qui a commencé un travail, yexdem un travail, s leɛqel, ciṭuḥ, ciṭuḥ, et balak il va réussir. Oui. Voilà, donc, acu ad k-d-iniɣ, nekkini, j'ai senti la défaite ass-agi avec le changement d'entraîneur. Wallah. Ikun balak d Bouzidi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, balak nezmer ad nerbeḥ. Oui. Moi, nekkini, voilà, je critique pas, malgré le nouvel entraîneur, j'ai supporté la JSK comme d'habitude, win yebɣun, yeṭṭef-itt, neɣ entraîneur, neɣ ayennat, on est toujours derrière le club. Bien sûr. C'est vrai que c'est une jeune équipe, nebɣa nekkni, voilà, un entraîneur, une stabilité. Voilà, un entraîneur, c'est une année, 2 ans, 3 ans, bac ad yetbeɛ les jeunes-agi pour faire des résultats. Mais à chaque fois, nettbeddil, on va pas réussir. D annect-agi. Absolument. Donc, nekkni acu nebɣa, la direction-agi, elle va m'entraîner, ad ṭṭfen un entraîneur, ad hedren, nekkni ur d-neqqar ara belli ilaq champion d'Afrique, neɣ champion d'Algérie, neɣ la coupe, neɣ. Ad tebɛen les jeunes-agi, ad tracen un programme, ad xedmen ayennat, bac pour l'avenir, 2 ans, 3 ans, maɛlic. Ma yella, kkes wagi, beddel wagi, kkes wa, taɛeḍ wayeḍ, ur nettaweḍ sani n wacemma. À chaque fois, akkagi, on va patiner. Absolument. Voilà, non, s'il y a quelqu'un ad d-yasen, ad yeṭṭef la JSK, ad d-yawi des joueurs, avec un mélange, ad d-yawi des bons joueurs, ad d-yernu un mélange des jeunes-agi, ad d-yessalay, c'est tout. Voilà. Nekkni d acu, ur yeffiɣ ara leɛqel, en tant qu'ancien supporter de la JSK, dinna ur yeffiɣ ara leɛqel bac ad ncritiquer, non, on critique pas, d leqrayen yellan, oui, mais nebɣa la stabilité pour le bien de la JSK et les responsables. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Hakim. Voilà, nekkni toujours deffir la JSK. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ya, beslama, Hakim. Saḥit, Dda Muḥend Saɛid, et aseggas ameggaz à tout le monde. Saḥit, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, ya, bxir, xir. Tamam. Azul. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? D Lḥusin si Paris. Ḥusin si Lpari, lɛeslama-k a Lḥusin, ça va? Sslama-inek, ça va, aseggas ameggaz seg ṛṛadyu Imaziɣen. Tanemmirt-ik, aseggas ameggaz ula d keččini. Voilà, ad nečč seksu, ad nečč seksu, nečča seksu, ma nettujreḥ ciṭuḥ ass-agi. Oui, seksu s ubiṣar, nerna-yas deux buts à un. Ma akka, u sept i yemsek. Yuɛer. Isufar. Yuɛer, d aqerḥan. Ifelfel aqerḥan. Akka, ass-agi, pas de la journée de repos, de récupération, inu akka d wala JSK. Ya, twala. Nniɣ-as din, xas, a sidi, acu akka i k-d-nniɣ send iḍelli, cti au téléphone qeṣṣer akka. Nniɣ-ak, la vanne, voilà, la conjoncture est favorable. Izmer ad iseqɛed taswiɛt. Oui. Et apparemment, ça a commencé très mal pour lui. Oui. Franchement, c'est que walaɣ le match, les joueurs n'étaient pas terribles. Oui. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé. Yani, on dirait, même il a Bouzidi, ass-agi, yexṣer. Oui. C'est pas question, un changement d'entraînement qui a fait que JSK a la perte des autres. Non, non, non. Même si Bouzidi il était au bout de touche, yexṣer. Avec le jeu de Possagui, les joueurs n'étaient pas terribles, ils étaient dans un jour sans. Ayɣer, ur ẓriɣ ara. Xuṣṣen diɣen kra les joueurs. Il faut dire, xaṭi. Xuṣṣen kra les joueurs qui sont essentiels. Oui. JSK, trois titulaires xuṣṣen, yella l'axial-nni ixuṣṣ, yella Ḥemrun ixuṣṣ, yella daɣen le jeune-nni arrière droit, excellent daɣen ixuṣṣ. Oui. Karou. Akka ya. Karou, mais. Oui, mais Karou, mais mačči d aya, non, non. Non, yesɛa une identité de jeu. Mazal yesɛa une identité de jeu, il y a pas un fond de jeu, c'est ça le problème de la JSK. Kini, je suis pour le rajeunissement, je suis pour que il y aura pas des salaires colossaux au sein des joueurs, mais quand même, avec le professionnalisme, il faut faire des choix. Kini, ma proposition est la suivante. Ilaq la direction ad trois grands joueurs. Xas ad xellṣen très, très fort. Oui. Trois grands joueurs, c'est des grands joueurs, c'est-à-dire c'est des joueurs qui vont faire la différence. Les autres, xedmen s wayla-nneɣ. Oui. Oui, oui. Ad xedmen s wayla-nneɣ, s les jeunes-nneɣ. Voilà. Wiyiḍ, semḥ-iyi kan, balak wiyiḍ ad sen-inin, nniɣ-ak-id, ad d-awin trois grands joueurs, ad ten-xellṣen mliḥ, ad sen-inin, xedmet un rendement akka am tlata-yakini, ula d kunwi ad wen-nessali le salaire-nwen. Neɣ xaṭi? Mais ça va créer une concurrence loyale. Voilà. C'est pas, mais bon, soit deux Africains, ça, droit deux Africains, c'est ça ? Deux étrangers. Oui, oui. Deux Africains, deux Africains excellents et un Franco-Algérien excellent. Ouais. Comme il a, par exemple, un central excellent qui va faire la différence, un milieu de terrain excellent qui va faire, et un attaquant excellent qui va faire. Les autres, ils vont suivre après. Absolument. Ils vont suivre, et akken d-nniɣ, win ad d-yufraren au même titre que ces joueurs-agi excellents, ya xuya, ad k-fkeɣ lḥeqq-ik. Yernu ur testahleḍ. Ma teqqimem moyen, moyen, ça, moyen. Ça, c'est ma philosophie. Donc, bon, j'espère que, bon, on a fait un mauvais départ. Maintenant, j'espère qu'ils vont pas faire l'erreur de sauter l'entraîneur. Ça, c'est pas la faute de l'entraîneur, encore une fois. Il faut pas sauter l'entraîneur. C'est l'entraîneur qui a de la qualification. On le laisse. On travaille avec les moyens de bord. Pendant le mercato, il fait l'air. Ad nexdem des efforts, que la direction JSK, les investisseurs, machin et tout, ils vont mettre la main dans la main, ils vont mettre le paquet, dénicher les trois grands joueurs indiscutables, et avec des on peut jouer le titre facilement. Parce que le championnat algérien, il roule. Il roule le championnat algérien. Mazal ɣezzif. Mercato atan ad d-iqerreb, un recrutement de qualité, trois grands joueurs, pas plus. Absolument. Mettre le paquet, normalement, couche sur, parce que si ça continue comme ça, là, c'est trop. Lɣaci ɛyan, daɛni, là, ɛyan, non, mais mazal. C'est grave. Ça fait tura, ya Rebbi, tewta, l'USMA tewta, Muludya ad ruḥeɣ tewwet, Sima ad ruḥeɣ tewwet. Parce que c'est ça, nerbeḥ, c'est vrai, nerbeḥ contre, en Afrique, c'est des équipes moyennes, du coup, nerbeḥ, mais des équipes quand même un peu au-dessus de la moyenne, on a des difficultés. On a vraiment des difficultés. C'est que voilà, le match de Mohamed Saïd, j'ai vu le match, tqarna la faute n ugeffur. Ageffur, kul ḥal iwet-d ẓẓahir dinna, meɛna non, il y avait pas de point de jeu. Ilaq ad xedmen. Ageffur yettuc akk imdanen. Amek ad d-meḥsub? Nniɣ-ak ageffur yettuc ula d yettuc akk imdanen. Voilà, ouais, Dda Mohamed Saïd, ula keččini, certainement, twalaḍ le match. Il posait le ballon. Il posait le ballon, il jouait calmement, tranquillement. Nekkni, anarchiquement, ur ẓriɣ ara. Voilà. Yeɛǧeb-iyi, yekteb-it-id yiwen dihin, Kamal Babasi waqila. Yenna-yak nuɣal d lɣiḍa, wi d-yusan ad ɣ-iwwet. Quand même, neqqel lehdur akka migi, neqqel, voilà. Wallah, ça fait mal. Wallah, ça fait mal, ça m'a fait mal abrid akini. Nniɣ-as au moins ad xedmen match nul, ad xedmen match nul minimum, malheureusement.